Bien, gente, ahora sí les voy a mostrar el sonido que tiene el parlante. Vamos a conectar un momento este Bluetooth. Que respiran veneno de serpiente por el camino del viento voy soplando aguardiente. Hasta abajo. Sanki her şey kayboldu, çok derin hislerim var. Omzum yükle doldu ama bende vazgeçmek yoktu. Bitmedi, bitmedi, bitirmedim. Ben özledim ya da öyle bir şey ama sana böyle hissettim, öyle hissettim. Yalan sevgimi olmalı, bunu sen de hatırlarsın da artık öyle hissettim. Bien, gente, hasta aquí nomás este video. Y en serio, los bajos y los graves son buenísimos. Les recomiendo, gente, que se compren esta radio si tienen $80 ahorrados. Es una buena oferta y un buen precio para un parlante así como este. Le gana a varios parlantes de JBL, en serio. Les recomiendo que se compren este parlante, en serio, porque tiene muchas cosas buenas. Y esas 6 horas, son buenísimas, en serio, para este parlante. Les dejaré el link del parlante
por si desean comprarlo o si desean preguntar por él, cuánto está o cuánto vale en sus países. Obviamente si les interesa, pues voy a dejar el link en la descripción del parlante para que se lo compren por si les interesa. Bueno gente, yo me despido hasta acá nomás. Soy 38 Gamer Yeti como siempre. Y a darle con todo nomás. Vamos a sus 1000 suscriptores este año, sí o sí gente. Me despido. Nos vemos. Bye.